Rp599.587 atau naik 3,46% dengan rincian sebagai berikut. A. Pendapatan asli daerah PAD. PAD menjadi sebesar 850.356.133.981 rupiah. Dari anggaran semula sebesar 829.910.170 rupiah. Bertambah sebesar 68.326.223.811 rupiah atau 8,31% dengan rincian sebagai berikut. 1. Pendapatan pajak daerah meningkat sebesar 6.500.000.000 rupiah atau 1,17%. Dari anggaran semula 557.850.000.000 rupiah menjadi 564.350.000 rupiah. 2. Pendapatan retribusi daerah menurun sebesar 1.555.651.989 rupiah atau turun 1,79% dari anggaran semula sebesar 86.828.565.000 rupiah menjadi